Minngortuunnguup Atuarfiani atuartut aasarsiornissartik sioqqullugu juunip 20-ani naggataarmata ukiup atuarfiusup 2018-ip 2019-ip ingerlanerani maluginiarneqarsimasunik kajumissaasiisoqarpoq. Nunatsinni Sulisitsisut Kattuffiata Sisimiuni immikkoortortaata atuartoq 7. klassimeersoq kajumissaaserpaa. Klassitsialammik toqqaasoqarpoq. Kiisalu atuartut sinniisaasa toqqagaannik ilinniartitsisutsialammik toqqaasoqarpoq. Sulisitsisut Kattuffiata Sisimiuni immikkoortortaaneersoq Lars Løvendahl 7. klassimeersumik kajumissaasiilerami toqqarneqartumut tunngavilersuutit taakkartorpai. Ja, hej. På vegne af GE's lokalafdeling her i Sisimiut uddeler vi en pris til en 7. klasses elev. Det er en opmuntringspris til den elev i 7. klasse, som ikke nødvendigvis er den dygtigste, men den, som udviser den største flid. Det vil sige, det er den elev, der altid er velforberedt, er en god kammerat og har få sygedage, har ikke fravær på grund af mange forskellige ting, men kun, skal man sige, sygdom, det kan man ikke forebygge eller for. Det kan man godt acceptere, men som en elev, der altid kommer velforberedt og en god kammerat. Og den elev i år, det er Emil Berg Severinsen. Kajumissaaserneqartut imaanngikkaluarpoq atuaqatimini pikkorinnerpaasoq. Eqiasuissutsimilli takutitsisarmat kajumissaaserniarparput. Atuartitsinerni piareersimajuaannarpoq ikinngutaalluartuullunilu. Napparsimakulasuunngilaq atuariartortuaannarlunilu, Lars Løvendahl oqarpoq. Toqqarneqartorlu tassaanerarpaa 7. klassimi atuartoq Emil Berg Severinsen. Emil Berg, pilluarit. Toqqarneqarpoq Emil Berg. Torrak. Atuartutsialak toqqarneqareermat ukiup atuarfiusup 2018-2019-ip klassitsialaa aamma toqqarneqarpoq. Taannalu sioqqullugu ilinniartitsisoq Pilunnguaq Petersen oqaaseqarpoq. 2018-2019-imi ukiup klassitsialaa imatut oqaasertaqarpoq. Ukioq manna nersornaatip tunniunneqarnissaanut toqqammavik annerpaaq tassaavoq atuaqatigiit atuartuaannartuunerat angajoqqaallu atuarfimmut atuanngitsoqartillugu nalunaartuaannartuunerat ilinniartitsisullu klassimi nalunaarsuiuaannarnerat. Uku uppernarsaatitut taaneqarput: Atuartut allagartamik atuarfimmut nassartuaannarput. Angajoqqaat nalunaartartut allagartamik allallutik. Klassimi ilinniartitsisut allagartamik tigusisartut iPadikkullu nalunaarsuisartut. Qaammammullu atsiugassaq allaffimmut tunniuttuaannaraat. Ukioq manna klassitsialaa toqqarneqarpoq unaasoq: Neriuppunga klassit allat malilluarumaaraat taakkua oqaatsigut peqanngittarnerni allagartanni nassartarnissaq taavalu aamma ilinniartitsisut angajoqqaallu tamarmik malilluarumaaraat. Klassi taanna tassaavoq 2. B. Atuaqatigiit 2. B maanngarpugaluarpagut. Klasselederillu. Angajoqqaat peqataarusukkunik ilaa peqataassapput. Klassitsialattut toqqarneqartut Qeqqata Kommunianiit aningaasanik tunineqarput, borgmesteri Malik Berthelsen tunniussisoralugu. Tamassi haluukkut. Ferialiippusi, tassa ullumikkut naggataaq atuarfimmiippusi, ilissiulluni nuannerunaq. Tanngassimaarpunga aamma, tassa kommunalbestyrelsi sinnerlugu, angorusuttorujussuarput Qeqqata Kommuniani meerartagut tassaalissasut Kalaallit Nunaanni atuarfimminnik paarsilluartuunertik pissutigalugu nuannaartorineqarlutik nuannersumik tusaamasaasut. Soorlu Annen Piit aammalu Emilip takutikkaa atuarfimminnik paarsilluaraanni aamma qanoq angusaqartoqarsinnaasoq. Taamaattumik neriuppunga taanna tamaavitta ilissi uagullu angajoqqaasilu suleqatigiilluta meeqqat meerartatta atuarfimminnik paarsilluartuunertik pissutigalugu nuannaartorineqarlutik nuannersumik nunatsinni tusaamasanngussaasusi. Tassami taamatut ingerlagussi taava siunissami suliffigiligassassinni erligineqarlusi pissaasi. Annen Piit, pilluaqqutsooritsi, pikkoreqaasi atuaqatissinnut atuarfimmi meeraqatissinnullu tamaavissinnut maligassiuisuuvusi. Taamaattumik kommuniminngaanniit tunniussassarput tassaavoq 10.000 kroner. Ja, sineriak maangaqqulaassagaluarpara. Tassa ilissi nammineerlusi aalajangiissavarsi arlaannut immaqa studiaraaserlusi angalanissassinnut immaqa atorsinnaavarsi. Pilluaqqutsooritsi. Kommunip atuartunik kajumissaasiisalernera borgmesterip ima tunngavilersorpaa. Angorusukkatsigu atuarfimmi pikkorissuuneq aamma pikkorinnerpaanngikkaluarluni atuarfimmut ataqqinninneq nuannaartunartunngortinneqarnissaa timersullaqqissutuulli, assersuutigiinnarlugu arsallaqqissut, håndboldillaqqissut, atuaqatiminnik kammalaatiminnik nuannaartorineqartarput, taamatoqqissaaq uagut atuartuutigut nuannaartunartunngortikkusuppagut. Una akissarsisitsisarneq erseqqissaatigissavara ilaqutariinnut immaqa isaasalerlugu ingerlalluarnerusunut taamaallaat tunngatinneqanngilaq. Tassami atuartut siuariaateqarsimasunut aamma akissarsisitsisarnerit ingerlattarpagut. Taamaasiortarnitsigut neriuppugut akissarsiassaq soorunami annertunerpaamik pissutiginngikkaluarlugu meeqqat atuarfiannut taanna ataqqinninnerulernissaq angussagipput ingerlalluartut nuannaartunartullu saqqumilaarsinnerulernerisigut. Annen Piit atuartuulluarnerani tamassinnut nersornaasiinissinnullu qujarusuppunga ingerlalluaqqinnissassinnilu kissaapassi. Qujanaq. Borgmesterip Malik Berthelsenip kalerrippaanga nersornaasiinerup klassitsialammi taamatut siunertaqartumik aappaagu aamma ingerlaqqissaaq, taamaammat ilungersulaarlusi iluassagunaqaaq ilissinnut iluaqutaassaaq. Yes, qilanaarnaq. Pilluaritsi, pikkoreqaasi maligassiuisut. Neriuppugullu klasserpassuit aamma aappaagu tassunga kajumissaammut unammeqataangaatsiarumaartut. Qujanarpoq Qeqqata Kommuniata atuartunik ukkassilersimanera. Tamanna atuarfitsinni malugingaatsiarparput. Aamma atuanngitsoortarnerit ukkanneqarnerulerneratigut atuariartortarnerit pitsanngoriartormata. Taassuma saniatigut aamma atuartut akisussaaqataanerulernissaat aamma suliniutigineqarpoq. Uanilu atuartut peqataatinneqarnerunerani nersornaasiinermi, kajumissaasiinermi tullermi. Tassa atuartut sinniisaasa elevrådit ilinniartitsisutsialammik toqqaasimanerat tullinnguupparput. Uanga nammineerlunga isortaallartutut maani oqaatigisinnaavara ilinniartitsisugut tamarmik nersortariaqarmata uatsinninngaanniit, kisianni atuartut namminneq sullissisorigamikki, qanimut sullissisorigamikki, isiginiarsinnaasarpaat nalilerniarsinnaasarlugillu ilinniartitsisut. Atuartut første klassimiit niende klassimut toqqaasut tassaapput atuaqatigiit sinniisui, tassa elevrådit. Ulloriaq Kleistillu oqaatigaa ilinniartitsisut arlaqartut nersorneqarsinnaasutut atuartut eqqartorsimagaat. Ulloriaq nangippoq. Ukioq mannalu arlaqarsimagaluartut siunnersuutigineqartut amerlanerit siunnersuutaat toqqarsimavarput. Tassaavorlu maangaqqussavarput ilinniartitsisutsialak atuartut sinniisaanni ukioq atuarfiusoq 2018-19 toqqarneqartoq Niviarsiaraq Olsen. Niviarsiaraq maangalassaavoq. Ukiumi atuarfiusumi 2018-imi 19-imilu ilinniartitsisutsialattut toqqarneqarpoq Niviarsiaraq Olsen. Minngortuunnguup Atuarfiani ilinniartitsisut sisamat aamma inuulluaqquneqarput. Paninnguaq Jensen aamma Ludvig Nathansen illoqarfimmut allamut nuuttussaanertik pissutigalugu aallartussaapput. Aanissi Svane Johansen soraarninngorami suliunnaarpoq aallartussaallunilu. Kiisalu ilinniartoq atuarfimmilu praktikkertoq Gitte Tilstrup ilinniarfigisaminnukaqqittussaagami aallarniarpoq. Isumaqarpunga inuulluaqquniarlugit tamatta pingasoriarluta hurrarfigilaassagigut qujaffigalugit. En, to, tre. Ilinniartitsisut aallartussat qujaffigerujussuarpagut siunissami ajunnginnerpaamik kissaallugit. Neriulluta kingorna takoqqittarumaarpoq. Naatsorsuutigaarput. Qujanarus. Ukioq atuarfiusoq 2018-2019 juunip 20-anni naggaserneqarmat taamaalilluta malittaritsiarparput. Atuartullu aggustip 12-ianni atualeqqissapput. Atuartut tamassi ilinniartitsisullu aasarsiorluarnissassinnik, freerluarnissassinnik, feriarluarnissassinnik. Neriungaarluta feriarluarisi, aasarsiorluarisi.